the physical failed to occur. Jæja, nú erum við að koma sem frétt og við erum stór vandræði með að öll Þeir kemur koma með tveikur og allmöður Stefán Daniel og Viri Sveig og síðan það Steingerður þetta komum að Erik Sveigur og Viri Sveig og þá það Gunnar Fjallar að koma Gunnar Fjallar og það fyrir Hansína Gunnar Fjallar Alexander Potugin from Russia. Thank you.